Сай кумыллан да у ий шӱлышлан Йӱштӧ Кугыза дек унала. Шернур районысо Кукнур села таче верысе калыклан веле огыл, ятыр туристлан сайын палыме. Кажне телым резиденцийыш 500 утла еҥ толын кая. Тений Йӱштӧ Кугызан илемыштыже кок пачашан у полат чоҥалтын. Тушто Йӱштӧ Кугыза йоча-влакын серышыштым лудеш, а Лумӱдыр тӱрлӧ мастарлык классыште у ий модышым ышташ туныкта. Йӱштӧ Кугызан кок пачашан у полатше умбачынак волгалт шинча. Тудо тиде резиденцийым эшеат пойдара да тудлан юзо шӱлышым пӧлекла. У йомак полатыште Йӱштӧ Кугызан пӧлемже уна-влакын, марий-влакын ыштыш кучышыж дене кылдалтше, тыгак мастарлык классым эртараш келыштарыме пӧлем-влак улыт. Тиде у полат чынжымак ойыртемалтше, вет тыште кугу ӱшан дене возымо серыш-влак ылыжыт. Да, шинчена, мыняр письма толеш, мыняр серыш толеш. Йомак полат Йӱштӧ Кугызан паша ӱстелже, кудыжо нигунамат яра ок шого. Тыште йоча-влак деч толшо тӱжем наре серыш. Кажныжым лудман, ик йочамат тӱткыш да пӧлек деч посна кодыман огыл. Серыш-влак толыт мемнан деке, ме тудым лудына, вашмутым пуэна. Теве ончылно мемнан уло тыгай карт манына, и тыште ужаш лиеш, могай Йӱштӧ Кугыза-влак илат мемнан Россий кундемыште. Тыгакак кокымшо этажыште лиеш, тушто эртарат мастер-классым, ыштылыт тӱрлӧ извар-влакым ямдылат, пугычым пӱчкедат, могай вот материалым кучылташ лиеш чодыраште, тудын гычын чыла ыштылыт поделка-влакым. Тыгакак уло пӧлем, кушто Йӱштӧ Кугызан ончерже. Тушто улыт тоже пӧлекым, ведь Йӱштӧ Кугыза веле огеш пу йоча-влаклан. Ну и Йӱштӧ Кугызаланат пӧлекым пӧлеклат, уло ончер, вот тидым чыла тушко вераҥдена, и мемнан турист-влак тушко толын, тидым ончен каен кертыт. Чынак, тышке толшо кажне еҥым юзо шӱлыш авалта. Марий йомак да легенде негызеш ямдылыме у ий программе кугыеҥымат ӧрыктара. Йомак корнышто мужедше, сонарзе, чодыра оза дене вашлиймаш вуча. Кок шагаташ приключений кужу жаплан шарнымашеш кодеш. Турист-влак тышке декабрь гыч март тылзе марте кумылын коштыт. Ик тургымышто 500 утла еҥ марий резиденцийым ужын кая. Йӱштӧ Кугызан илемыштыже пешак весела. Мемнан деке толыт уна-влак, йоча-влак, кугу-влак. Тиде у ий йомак тыште мемнан дене. Нуно эртат йоча-влак мемнан йомак корно дене. Тушто палыме лийыт Йӱштӧ Кугызан полышкалыше-влакше дене. Нунын дене модыт, тӧрштылыт. И Йӱштӧ Кугыза дене вашлияш манын, тидым чыла йомак корным эрташ кӱлеш. Йӱштӧ Кугызан илемже 2015-мше ийыште шочын. Таче тудо Марий Элын турист индустрийын объект-влакын реестрышкышт пурталтын. Резиденций уна-влакым шкеж деке шупшеш, туризмым вияҥдаш полша. А йоча-влаклан тыште, очыни, тӱҥжӧ юзо шӱлышан кочай дене, йомак персонаж дене вашлияш. А турист-влаклан у ий вашеш марий калык модыш, кочкыш, илыш-йӱлаш дене палыме лийын, куаным налаш. У ий дене!